Hello, rimchaksoa sakantiko. Ia angni kan·dikgipa vlog channel-na. Da·alde 2024-ni August-ni 21 tarik ong·pilengjok. Chinga South Garo Hills-ode mikkan dakpile jimenga. Indiba a·bri kosako mikka wajanimin chi dal·kuja. Anga adita Baghmarani wilwilako re·anginion chirangde dal·kuja, indiba mikkade non-stop waenga. Angni bimungan Deparson Sangma, na·simang angni channel-ko nisoengon, ka·sapae like aro share ka·na gualpajachina sakanti nisoenggipako mitelbea. Hai da·o an·ching Baghmarao wilwilgipa town area-ni biaprangko nie ra·angna. Na·simangba chel·ao donggiparangde ia biapko da·al ong·a obostarakode nikjaenggen ine anga bebe ra·a, da·o anga na·simangna mesokatna. Hai niangna. Hello, ripengrang. Da·alde 2024-ni August jani 21 tarik ong·pilengjok. Chinga South Garo Hills-ode dakpile mikka jima. Mikka jimanigimin skulrangan chutti watna nangjok. Na·simang chi wama waja, hai comment-o janapatbo. Chinga South Garo Hills Baghmaraode mikka bilongen jimjok. Ia angni kan·dikgipa vlog video-ko na·simang nisoengode ka·sapae like, share ka·na gualpanabe. Sakantikon angni video-na good morning. Ian UBI Secondary School. Da·alde mikka jimanigimin skul chutti watpilaiaha. Ian do·pagrang gittimung UBI skul nokko rikaha. Chide ia bilside ino gakuja. Ian Bolong a·ding range. Ia a·brioni joljol joljolaia. Ian do·pagrang area. Ian. Indiba ia a·bri nikgipade rangdokrang pangsa man·jok. Ia Rangdokramchini UBI skulchina ia gita re·baenga. Oh, na·tokan nongjakonde. Man·enga na·song sadu sara. Man·enga na·tok. Dakpile chi dal·jok nibo. Indiba ia da·o chek de·a nikatgipakode gakuja. Basakba bilsiode ia culvert nikgipa ia culvert-ona sokdoplega. Nikatgipa a·brian Dilsa. Dilsa range. Ia Dilsa range-oni joljol. Ian a·bri tosa dake. Do·pagrang gittimko wilwile mesokattaina. Ia Bolong a·ding range. Namen an·senga, balwa nanga. Toktogipa Baghmaraode damsa biap ga·sugipa ong·a. Ia ka·maode a·ba jomin ge·e cha·enga. Indiba ia bilside gamjajok, chi dal·ahanigimin agataha. Dal·a dongkujakon, basakobade putti dal·dala doachimba. Chide dal·baengjok aro dal·bakugen. Gisepbo mangprakde man·enga. Ei, wa·timo dakgipa Bolsal a·ding. Inon Baghmara ma·mongni gilja nokko rika. Mitamrangde iakoba nikkujaenggen ine mesokatengane. Ia skul nokan UBI. Da·alde mikka jimani gimin chutti wataijok. Mane ia skul nok compound-kode chi basakobade miripe dal·a. Ian office dakenga iako. Ian office, UBI skulni office nok. Iade skul nokan. Iade conference room-rang. Aditan nokde bi·sarangko chakaiaha. Sak 200 bata ia skul noko napgipa bi·sarang. Ian Water Resources-ni dam, sluice gate tarigipa. Ia sluice gate-ko block ka·eba ia nikatgipa a·arangko game cha·na government tarie on·achim. Indiba public gisik nangjaha. Dabiade dabia, gamede cha·na gisik nangja. Ian UBI skulni backside office, nokni backside. Ua green green nikatgipa ITI office. Ia chini do·pakrang church donga. UCA church-ni gilja nok donga ia chipak. Ia South Garo Hills District-ni Industry Office, ITI. Ia office-o trade bang·en bogotaha. Saoba iano kam ka·na sika ong·ode, interest dongipa ong·ode, napna man·gen. Da·o ia bilside trade bang·a ine aganenga. Ia office-ko do·pakrang gittimo rikaha. Ia rama gitan UCA gilja nokchina re·angenga. Kosako anga mesokatjajok. Kosakchi aditan chel·karengengkua. Ia chiringan do·pakrang. Ia chiringni bimungchin ia gittimko do·pakrang ine agana. Wachiode ia gimikan chi overflood ong·a. Iani sambaon UBI skul nokko rika. Ian English school. O, mikka ga·subenjokde. Ian do·pakrang dolong. Shekinah Secondary School, do·pakrang. Ia church. Ia Bordak a·dingchina dakdonggipa a·bri ku·chot dona. Main road-ona dinaldokde ia mande nokko taria, dakple apsan tariaha. Ian apsan gipani nokona dakanggipa. Dakple apsona by chance capside ong·ahaode, ong·gonbagipa-ming, do·gipa-ming, namen danger-gipa sorok. Ian Bordak a·ding area. Ian Baghmara Civil Hospital compound. Ia chi AOC-oni dakbagipa rama. Da·o anga bajalchi Old Market-chi re·anggen ia rama gita. Ia Civil Hospital-ni compound. Dakple turning. Ian South Garo Hills-ni obosta. Iade gital riktaigipasa da·o riktaigipa. Ino 200 bedded ine aganenga. Palang 201 ine agana. Ong·ama ong·jama. Da·o anga Lokchina dakgipa ramako re·gen. Block rama. Lokchinade ia gitasa donga, ia gita donga. Block office donga. Ia gita, jakasi gita, chambajasi. Ian kona gittim. Iakon dakpile turning ong·animan kona gittim ong·a. Ia biapon dakpile sorok turning. Chek dakpila. Ia biapko kona gittim ine agana. Ian Baghmara kona gittim. Ia gita power house. High School. Ian Government High School, Government Higher Secondary School. Ian kona gittimni atchu bongsagini sichakram gittim ian. Kona gittimko donggipa inon matchako so·otchakanakon ia nikatgipa a·brini noksat dakgipa. Uni gimin iako Baghmara ine agana. Matchako so·otram biapo ianon ong·ani gimin Baghmara ine ia biapko donaha. Ian bong Lower School-ni Baghmarao matcha so·otchakram biap ian. Ian kona gittim. South Garo Hills-ni police station. Ini BSF-rangni camp. Simsangchi rikam ong·ajok, Simsang namen dal·a ong·ja, dal·a mikka nakpile mikka jimja. Baghmara mikka jima dakode chi dal·gnokon deba. Kosakchi chi dal·jakon. Nimilche Simsang dal·de dal·kujaenga. Da·ode bajarona sokbaha, ian gitcham bajar Baghmarani. Phol market-ona sokjok. Ian Baghmara bajar. Jerang Baghmara nikkuja, Baghmara bajar nikkuja, nisoaia. Anga sumo stand-o four wheel chakka donggipa garage-ona re·angen. Dakpile traffic jam. Ano gari dongen. Ayo, ini untuk sakit nanti. Baghmara bajarni sumo stand. Dakpile gari jam. Donna biapan dongchongchong. Sumo stand ian Baghmarani. Ia chipakde Bangalrangni dongna Malikuna inggipa. De, da·alni video-kode anga iano dontonga. Nisoenggipa sakantiko mittelbegen. Pilaknan good morning.